Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты фӕндзай бинонтӕ бауыдзысты ног цӕрӕнӕтты хицӕуттӕ. Фӕхуыздӕр уыдзӕни се нӕниздзинад, церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕттӕ рацӕудзысты реабилитаци. Ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕвзонг богалтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон чемпионатмӕ. Рацӕудзысты реабилитаци. Церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Хъырымы медицинон хосгӕнӕндонмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт процедурӕтӕ дӕр уыдон рацӕудзысты ӕнӕаргъӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕттӕн ӕввахс рӕстӕджы сӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады Евпаторийы сывӕллӕтты клиникон санаторийы реабилитаци рацӕуӕн. Медицинон хосгӕнӕндон ис Хъырымы ӕрдӕгсакъадахыл горӕт Евпаторийы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Ӕнӕнизгӕнӕн комплексы уникалондзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн алыхуызон уӕззау низтӕн хос кӕнын ӕмӕ сӕ профилактикӕйы, ног ифтонгад ӕмӕ хос кӕныны методикӕйы ам пайда кӕнынц фӕлтӕрд специалисттӕ. Во-первых, находится на берегу моря с собственным пляжем, есть свои операционные, операционные оснащены травматологическим оборудованием детским, своего рода уникальное. Проводят протезирование, проводят операции на конечностях детям. Наши дети тоже такую возможность получат и получат ее бесплатно. Такая договоренность здесь достигнута, но в случае необходимости и по медицинским показаниям. Санаторийы территорийыл ис суӕрттӕ, кӕцытӕн ис хосгӕнӕн миниуджытӕ сывӕллӕттӕ ӕрхджыты патологи кӕмӕн ис, уыдонӕн. Есть несколько минеральных скважин на территории грязелечебницы, лечебная грязь на территории, потом ингаляционные комнаты, ингаляционная лечебная соль и ингаляционные с лечебными травами. На территории санатория находится есть зоопарк. Зоопарк для детей, он круглосуточно доступен. Есть пруды, бассейны с черепахами, с рыбами. Красивая благородная территория. Для нас созданы вот, по результатам договоренности совершенно уникальные условия, и мы должны обязательно этими условиями воспользоваться и предоставить эти условия нашим гражданам. Реабилитацийы процедурӕ у ӕнӕаргъӕй сывӕллонимӕ иумӕ санаторимӕ ацӕудзӕн ныййарджытӕй иу, уый хӕрдзтӕ дӕр фиды ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Ведомствӕйы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы сӕм номхыгъды ис 16 сывӕллоны. Я вот, пользуясь случаем, хочу обратиться и напомнить, что те, кто не стоит на учете по какой-то либо причине, чтобы пришли в Министерство здравоохранения и встали на учет, заявили о себе, занимаются формированием организации отправки на лечение, формированием списков и контактами с этим санаторием, помощник министра Кочиев Сергей Радикович. Вот поэтому, пожалуйста, связывайтесь с ним. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ министрады ныры рӕстӕджы куыст цӕуы церебралон параличӕй рынчын сывӕллӕттӕн Евпаторийы сывӕллӕтты ӕфсӕддон санаторийы уавӕртыл ӕрвылаз дӕр реабилитаци рацӕуыны фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фӕстаг суткӕйы Югосетпотребнадзор рабӕрӕг кодта коронавирусӕй фӕрынчыны 17 ног цауы. Ныры рӕстӕджы дохтырты хъусдарды бын ис 171 адӕймаг. Рынчынты нымӕцы рӕзтимӕ фылдӕр кӕны коронавирусы ныхмӕ Уӕрӕсейы вакцина «Спутник V» прививкӕ саразын кӕй фӕнды, уыцы адӕймӕгты нымӕц дӕр. Количество желающих провакцинироваться растет. Я также, пользуясь случаем, напоминаю, что такую возможность мы предоставляем. Напоминаю, что эта вакцинация добровольная, поэтому каждый принимает решение, вакцинироваться ему или нет. Наша задача такую возможность обеспечить, и мы ее обеспечиваем. Йӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионал, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис нӕ университеты политологи ӕмӕ социологийы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Ӕлборты Динӕ, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Абон не мзӕххонтӕ уымӕн загътой фӕстаг хӕрзбон. Ӕмбӕстагон панихидӕ уагъд ӕрцыд Ӕлборты Дина цы хӕдзары цард, уый раз политолог, ахуыргӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕджы йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кодтой йӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад. Бибылты Анатолий мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Ӕлборты Динайы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг къуыри коронавирус не хсӕнӕй ахаста дыууӕ зындгонд гоймаджы цард, кӕцытӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн бацыдысты бирӕ хӕрзты. Дыууӕ бон фӕд-фӕдыл, уый знон Жаттиаты Анисим, абон Ӕлборты Дина. Адӕм кӕсы, сӕ цард балӕвар кодтой Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн фӕлӕггад кодтой. Ӕмӕ мӕн ахӕм уавӕры, хъыгагӕн, ссӕуынч сӕ ныцымбӕстӕм. Динайӕн фидар позицитӕ уыдис, йӕхи сӕрды позицитӕ. Кӕйдӕр зӕрдӕмӕ сыдысты, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ сыдысты. Фӕлӕ дӕр уыцы позицитӕ бацыдысты ирон адӕмы тыххӕй, Ирыстоны тыххӕй. Ма афтӕ сӕрды позицитыл фидар хӕс чи у, уымӕ нал хатт дӕр ном уыджин. Мӕдинӕимӕ ӕз базонгӕ дӕн ӕртӕ азы размӕ. Уӕд нӕма куыста, махмӕ дӕр куыста, нӕ университеты нӕма куыста, уымӕ дӕр. Принципиалон позици алы хатт дӕр уыдис, нӕ пайдайӕн алы хатт дӕр уыдис, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы пайдайӕн арӕх уыдис. Ӕндӕр бӕстыхӕйтты дӕр ма йӕ мах зыдтам, кӕмдӕриддӕр ма уыди нал дӕр-иу комкоммӕ зулджынис, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл. Йӕ зонындзинӕдтӕ дӕр дӕтта студенттӕн Мӕдинӕ шы квадрат тоннӕ университетӕн. Кусы кад махӕн рох никуы уыджынис. Йӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионал, ӕгъдауджын ӕмӕ фидар удыхъӕдджын адӕймаг Ӕлборты Динӕйӕн кад кодтой йӕ оппоненттӕ дӕр. Уӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахъуыд Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ алыхуызон ӕхсӕнадӕмон форумты хъахъхъӕнын, ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕххӕст кодта иттӕг хорз. Я когда-то преподавала Дине в шестой школе. А потом наша жизнь сложилась так, что Дина учила меня, какой надо быть. Дина была человеком будущего. Таких, как Дина, в нашем обществе нет. Мне посчастливилось участвовать вместе с Диной на международных площадках, когда надо было, в присутствии не всегда доброжелательных участников отстаивать свою правду. Даже те, которые нас ненавидели, Дину уважали и уважают до сих пор. Дина для своей родины сделала столько, что если б кто-то занялся описанием ее деятельности, он бы написал потрясающую историю. Ӕлборты Динайы зыдтой ӕмӕ йын кад кодтой республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Абон хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ Английӕ, Абхазӕй, Хӕххон Хъарабахӕй, Америкӕйӕ, Францӕй, Германӕй ӕрӕрвыстой мӕсӕллӕйы телтӕ, уымӕн йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмы номыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы хӕст уыдзӕнис сӕ бирӕазон бӕллиц? Фӕндзай бинонтӕ ацы аз бауыдзысты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ, уыдонӕй бирӕтӕ 2000 азӕй фӕстӕмӕ цӕрынц сӕ хиуӕттӕм. Сӕхи тыхтӕй сӕ бон нӕ бацис хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ныр уыдонӕн сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕнис. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы чи ныппырх, уыцы хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕ саразыны программӕ дарддӕр ӕххӕст цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы ног хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндзай бинонтӕн. Уыдон хсӕн сты Хелцуайы хъӕуы Чысиаты бинонтӕ дӕр. Уыдон 13 азы цӕрынц сӕ хӕстӕджытӕм, сӕ хӕдзар куы ныппырх, уӕдӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ сӕхи тыхтӕй хӕдзар саразын сӕ бон нӕ уыд. Бинонты хистӕр Чысиаты Тамаз бирӕ рӕстӕг хъаст кодта бынӕттон хицауадмӕ, фӕлӕ ӕнӕхъуаджы. Уый фӕстӕ ӕххуысмӕ бахатыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ. Бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд ӕмӕ Чысиаты бинонтӕн фехъусын кодтой, сӕ хӕдзары арӕзтадмӕ сын кӕй ӕрывналдзысты, уый тыххӕй. 2008 азы дыууӕ снаряды сӕмбӕлди мӕнӕ зӕронд хӕдзарыл. Ӕмӕ йӕ къултӕ ныппырх сты. Ӕмӕ президентмӕ бахатыдтӕн, тыхстӕн кӕм ма уыдаин. Мӕнмӕ ацы рӕсугъд хӕдзар сарӕзтой. Ныр куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ «Гаристау». Хелцуайы хъӕуы цы иу рӕстӕджы ног хӕдзӕрттӕ аразынц дыууӕ бинонтӕн. Арӕзтцӕуӕг хӕдзӕртты иумиаг фӕзуат у фӕйнӕ 64 квадратон метры. Проектмӕ гӕсгӕ уыдоны уыдзӕн ӕртӕ хатӕны къӕбиц ӕмӕ хӕринаггӕнӕн. Фӕуд кӕны ерымӕн астӕскъотӕй райдауджыстӕм. Настемон ӕркъӕвзы райдауджинӕдты лучник куысты, такъускъатӕ дӕр нын уыди закъазысты. Акъускъатӕ дӕр уыди къуыри фӕуды хъуымӕ сывӕрӕм. Чысиаты Тамаз нын куыд загъта, афтӕмӕй райгонд у арӕзтадон фирмӕйы куыстытӕй. Кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй, ахӕм хӕдзармӕ аразын Чысиаты Русланы бинонтӕн дӕр. Уыдон дӕр дзӕвгар рӕстӕджы цардысты ӕрдӕгпырх хӕдзары. Арӕзтад кӕд мӕйы размӕ райдыдта, уӕддӕр ногарӕзт хӕдзӕртты дӕгъӕлтӕ сӕ хицӕуттӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Арӕзтадон фирмӕйы прораб куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ ныридӕгӕн агъуысты бын фесты ӕмӕ сӕ иуы ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнынц сӕрдӕн куыстытӕ. Ам куыст фӕуыны фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты иннӕ бӕстыхаймӕ дӕр. Иуылдӕр сӕ хъуамӕ саразӕм под ключ. Знон мӕ машинӕ хӕдзары знон фестӕн ӕмӕ къвисӕй бынӕй знон фӕкодтой. Ӕнӕзыдты нӕ кусджытӕ дарддӕр дыминисмӕ кусынмӕ. Там сӕрст фӕуджысты мӕ стиарнау рахизысты сӕрдынмӕ. Кусджытӕ дӕр нӕ ис, маляртӕ дӕр нӕ ис. Большинство нӕхи адӕм дӕр джы кусы. Бирӕтӕ дӕр нӕм кусы, естественно, нӕхи адӕм, если нӕ нын фаг кӕныс, фӕлӕ дӕр ӕрхуыдтам мӕнӕм, уыдонӕй дӕр кусы. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц хӕрзаудӕн фонд «Аланийы иудзинады» фӕрӕзтӕй, кӕцыйы сфидаргӕнӕг у президент Бибылты Анатолий. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Нӕ алфӕмблай ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст ӕвдисын ӕмӕ артимӕ архайгӕ ӕдасдзинады фӕткойтӕ ӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй арӕх цӕрджыты ӕнӕмӕт ахаст свӕййы зынгсирвӕзты аххосаг. Сӕрдыгон тӕвд бонты не мбӕстӕгтӕ бирӕтӕ равдисынц ӕбӕрон ахаст нал фӕмблай ӕрдзмӕ ӕмӕ барӕй хус кӕрдӕгыл бафтауынц арт. Уый та ӕркӕны стыр зиӕнттӕ. Ацы хъуыддаг мӕгуырауырдӕм бандавы экологийыл ӕмӕ иумиагӕй нӕ алыварс ӕрдзыл. Уымӕй уӕлдай ма зынгсирвӕзтытӕ арӕх кӕй ӕрцӕуы, уымӕн ахъаз кӕны тӕвд рӕстӕг дӕр. Фӕсудзынц быдыртӕ, цӕхӕрадӕттӕ, хъӕдтӕ. Афтӕ Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн бахъыгдард иу гектар зӕххы фадыг. Зынгхуыссынгӕнджытӕ цыппар сахатӕй фылдӕр тох кодтой арты ныхмӕ, кӕцы къутӕртӕ ӕмӕ хускӕрдӕгӕй ахызт хъӕдмӕ. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ бахъуыд Дзауы поселочы ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фыццаг хайы зынгхуыссынгӕнджытӕн фӕсидын. Ноджы ма иу зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой Дзауы районы Шихантуры хъӕуы. Пожарно-спасательные части Республики Южная Осетия в целом выезжали пять раз. Это были возгорания сухостоя, а также в селе Шихантур, где удар молнии последовал пожару, возгоранию дерева, сухого дерева. Фылдӕр хатт зынгсирвӕзт аххосаг свӕййы зынгимӕ ӕнӕарӕхст архайд. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕ зӕххы фадгуыты уалдзӕджы куыстытӕ бакӕныны рӕстӕджы ссудзынц хус кӕрдӕг ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ хъус нал фӕдарынц. Хотел обратиться к населению, чтобы они были более аккуратны, чтобы они не оставляли за собой костер, чтобы они тушили за собой, а также не поджигали сухостой. Случаи у нас бывают очень часто. За последнее время пожарно-спасательные части на такие вызовы выезжали порядка больше 30 раз. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад карзӕй фӕдзӕхсы не мбӕстӕгты, цӕмӕй ма судзой хус кӕрдӕг, аудгӕ ахаст ӕвдисой нӕ алыварс ӕрдзмӕ. Артимӕ архайгӕ ма рох кӕной ӕдасдзинады фӕткойтӕ ӕххӕст кӕнын. Зынгсирвӕзт куы ӕрцӕуа, уӕд та ӕвӕстиатӕй бадзурын хъӕуы радгӕсон хайадмӕ, мӕнӕ ахӕм номыртыл: 112. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, Рсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Горӕты цад не мбӕстӕгты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу. Ардӕм ӕрвылбон дӕр бацӕуы бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр сӕрды ӕнтӕф бонты. Фӕлӕ цады сыгъдӕгдзинад домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, ууыл ничи ахъуыды кӕны ӕмӕ уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты. Горӕты цады хинайыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй Югосетпотребнадзор фӕфӕдзӕхсы алы аз дӕр. Фӕлӕ нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕйы фӕдзӕхстытӕ ницӕмӕ ӕрдарынц куыд горӕты цӕрджытӕ, афтӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕй дӕр бирӕтӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ. Афтӕмӕй донӕн анализтӕ саразгӕйӕ ӕмӕ ӕрвылазон басгарынӕдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ чъизидзинад нормӕйӕ у 24 хатты фылдӕр. Специалисты комитета провели отбор проб в реке Ляхва и, естественно, значит, взяли пробы воды из озера. Но здесь я ничего нового, к сожалению, не могу сказать. Качество воды, оно не соответствует ни по санитарно-гигиеническим показателям, ни санитарно-бактериологическим показателям. Вода грязная, поэтому комитет доводит до всех наших жителей информацию, что мы не рекомендуем купаться в этом водоеме. Особенно я хочу обратиться к нашим родителям, у кого маленькие дети, подростки, которые во время купания могут и наглотаться этой грязной воды, которая может вызвать различные расстройства и кишечные инфекции. Сӕрды тӕвд рӕстӕгыл Цхинвалы цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты пессимизмимӕ. Иуӕй коронавирусӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр, аннӕмӕй та ацы скъоладзаутӕн нӕ байгом сты сӕрдыгон улӕфӕн лагертӕ. Горӕтӕн ӕддӕмӕ кӕнӕ денджызы былмӕ цӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, уыдонӕн ма баззад ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – горӕты цады был улӕфын. Тӕвд рӕстӕджы ам алыхатт дӕр вӕййы бирӕ адӕм. Горӕты администраци рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ам бакӕны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ цады алыварс территори бафснайыны фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, найыны сезоны ам алыхатт дӕр вӕййынц радгӕс ирвӕзынгӕнджытӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр йӕхӕдӕг скъуыддзаг кӕны, йӕ ӕнӕниздзинад тӕссаг уавӕры ӕппара ӕви нӕ, уый. Ческъоты Регина, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ис сын хорз ӕнтыстытӕ. Нӕ республикӕйы ӕвзонг богалтӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи хорз ӕвдисынц ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм хуыздӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзимӕ. Ацы аз олимпион спорты хуызтӕй иу хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц уӕгъдибар хъӕбысхӕсты минӕвӕрттӕ. Фӕстаг дыууын азы фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны минӕвар хайад райста дыууын иуазон кӕуыл цӕуы уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы бронзӕйон призер ссис Зассеты Арсӕмӕг. Тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнхъӕлмӕ кастысты уӕлахизмӕ, фӕлӕ чысыл рӕдыдтыты тыххӕй уымӕн нӕ бантыст фыццаг бынат бацахсын. Зосевӕн гӕр настроение рохст, йохам настроение, что мӕнӕ прямо рохизома я соперника воздухе морожу. Мӕ уый та ахӕм соперник нӕ уыди, кӕсы афтӕ хъуыдис, уый мӕ аккуратно дӕр хӕссын хъуыдис, уый мӕ гыццыл зӕнджындӕр хӕст хъуыдис. Вот. Просто ӕнхъӕлмӕ йӕм кастис уыцы лӕппу, мӕн йӕ рӕдыдтытӕ использовать кодта. Вот. Мӕ за счет этого фембӕлдис, мӕн ӕмӕ ахӕм уровень уже иу рӕдыд куы фӕкӕнай, дыууӕ рӕдыд фӕкӕнай, уӕд дын афтӕ ничи ныппардзӕнис, алчидӕр наказывать кӕна ошибкӕты тыххӕй. Ну, фӕлӕ уӕддӕр хӕз, ну, сам по себе ӕртыккаг бынат. Конечно, фыццаг бынат ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый хатмӕ жюрин, фӕлӕ ӕртыккаг бынат дӕр уӕласы тӕккӕ афтӕ уӕтмӕ бакӕсӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ махӕн Европӕйы не то что ӕртыккаг бынӕттӕ, фӕлӕ нын участниктӕ фӕстаг рӕстӕджыты ничи уыди. Мӕн ном та ӕртыккаг бынатмӕ. Хуыцауӕн бузныг. Раздӕр Арсӕмӕг йӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты бацахста дыккаг бынат. Уӕд финалы фембӕлдис иннӕ хуссарирыстойнаг богал Бестауты Андреимӕ. Уӕд фӕуӕлахиз Бестауы фырт. Уый фӕрцы августы мӕйы Андрей хайад райсдзӕн дыууын иуазон кӕуыл цӕуы уыцы богалты хсӕн дунейы чемпионаты. Ацы ерысты ма хайад райсдзӕн Коцты Тамерланы хъомылгӕнинӕгтӕй ноджы иу. Ахӕм бар лӕвӕрд ӕрцыд Дзӕгъиаты Сосланӕн. Уый йӕ кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты фӕуӕлахиз 97 килограмм вӕзы категорийы. 9 число шавинч сбортӕм Мӕскуымӕ. Фӕстаг сборы Денис Сочийы. Уырдӕм усиленно, конечно, уым ахсджиагдӕр махӕн никуы уыдис, уымӕй бӕрзонддӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ иуӕй-иутӕ, может, не мбарынч, фӕлӕ первенство мира, мӕнӕ, допустим, Засев иу аз размӕ, Бестаев то же самое иу аз размӕ. Европӕмӕ мир рамбылдтой, уыдон сты по младшим юношам, нӕ по юношам. Адон та уже молодежь тӕмӕ ай бирӕ уӕлдӕр, ай уже хъӕбысӕйхӕстмӕ ввахсдӕр, уам уже мбулы суӕд уже дӕ бон, значит, уже стырдӕр уровень хӕссын у. Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн ног тыхджын богалтӕ. Ныридӕгӕн йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бирӕтӕ хорз сӕхи ӕвдисынц ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис нӕм ахӕм лӕппутӕ, сыл тынг ныфс ӕвӕрын, ӕмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кинӕйы кусӕм. Мӕнӕ та ерын нӕуӕгӕй дӕр сентябры райдайдзыстӕм нӕ поездкӕтӕ Зӕуджыхъӕумӕ фӕстӕмӕ, схваткӕтӕм. Вот, а та тынг лӕппутӕ нӕм ис, ӕмӕ уыцы лӕппутӕ, я думаю, хъуамӕ уыцы ӕмвӕзадмӕ хъуамӕ схизой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ сӕмӕ кусӕм вообще. Кӕд мӕ нӕм ныфс нӕ истон, миййон хъуамӕ схизой. Ныр та уал Хуссар Ирыстонаг спортуарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, дыууын иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы богалты хсӕн дунейы чемпионатмӕ. Ерыстӕ уагъд ӕрцӕудзысты августы мӕйы Уфайы. Хуриты Батрадз Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕсӕс, чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕсӕс уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕс уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕсӕс уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.